Mit der Energy-Zusatz zu Icarus. Wie ma sieht, ich hab inzwischen Stahlspitzhacke, Eisenaxt. Un en normalen Holzbogen hammer bloß, Eisenmesser. Dann hat ma auf alle Fälle mal den brauchen. Holz, wo hab ich Holz hier, du? Do is noch Holz. Was hammer noch gebraucht? Knochen. Hab ich kei Knochen mehr? So, mal zwischen den Ofen, ja, hab ich ja gesagt, dass ich das mach, abseits von der Folge, weil macht einfach keinen Sinn, wenn ich da jetzt halt 200 Stunden da das mach. So, da hammer Fleisch, da hammer das. Egal. So. Ah, genau, Kaffee wollt ich machen. Das war, wo ich dabei war. Problem is, dass ma so viel davon braucht dafür. Berries. Ja, das brauch ich jetzt selber noch. Ah, hä? Ach, getrocknet. Ah, stimmt. Ah. Interesting. Interesting, interesting. Ich weiß zwar nicht, warum's keine Stapelteilen-Tasten gibt. Aber was soll ich machen? Müsst ma einfach viel mehr Zeug sammeln, dass ich das da einschmeißen kann, aber es kostet dann auch wieder so viel Zeit. Apropos, er hat jetzt 90 Liter drin. Mann, irgendjemand braucht 90 Liter jetzt. For real. Das brauchst du einfach nie. Knochen war das Thema, ne? Jetzt sind wir 1000 Wölfe da und jetzt. Sorry, aber ich brauch noch einen. Ja, ich hab letztes Mal Knochenpfeile gemacht, das war's. Was laggen tut's noch? So. Bögen, hammer irgendwo noch Holz? Ich glaub, da hammer noch Holz drin, ne? Macht ma nur an. Zur Sicherheit. Zur Sicherheit noch en zweiten. Genau. So, dann verballern ma unsern Knochenpfeil noch. Gut. Und dann tät ich mal sagen, wir schauen mal langsam auf ins Schneegebiet. Weil wir wissen ja überhaupt nicht, was wir da mal machen sollen. Wir sollen mal Kaserne aufbauen, aber keine Ahnung was. Deswegen packen wir uns jetzt unsere Sachen. Was haben wir für die Ding braucht? Da war das, ne? Stahl brauchen wir dafür. So viel haben wir immer, glaub ich, bloß noch sieben oder so. Und jetzt weiß ich, das war 12. Ich hab nämlich einfach da gehabt, man braucht ja kein 12 für Ding, sondern 12 für das brauchen wir das. Aber ich hab, glaub ich, kein Eisen mehr. Nö. Ich hab doch den. Dann gehen wir noch ganz kurz mal in die Höhle, weil ich weiß jetzt nicht, ob das jetzt respawned ist, wenn man neu einloggt. Ich hoff's zumindestens. Ja, weil der Thermoskanne, dann lauft da nix aus, das bleibt dann da, dann bleibt's warm. Ich weiß zwar nicht, wie lang, aber schauen wir mal. Das schaut schlecht aus, ne? Kleiner Pisser, du. Kleiner Pisser. Das is Goid. Aber wart mol, ich hab doch noch irgendwo e Höhle gefunden gehat. Kacke, wo war dann die Höhle jetzt, die wo ich noch gefunden hab? Wenn ich das jetzt noch wisst. Das Gold. Das is, glaub ich, nämlich kein Eisen mehr momentan da drin. Her doch jetzt. Bissel doof, dass die Dinger net. Naja, die han jetzt net respawned, weil ich natürlich wenig Zeit dran verbracht hab. Seit ich's abgrast hab. Das is Kupfer, da is noch, oh, da is noch Eisen. Das is schon mol gut. Es kann reiche, dass mer uns Thermoskann bauen kennen. Ansonsten hätt mer jetzt die andere Höhle suchen müssen. Hab ich nimmer. Genau der Grund, warum ich das dabei hab. Dass ich genau so was machen kann. Das is ja wirklich sinnvoll. So. Jetzt hammer knapp anderthalb Stacks, so was, ne? Schauen mer, ob da noch irgendwo was is an der Seite. Auf der Seite. Vielleicht. Das is Titan. Ja, das brauchen mer net. Das hab ich schon gemerkt. Das hab ich am Ding abgebaut. Brauchst halt für gar nix, ne? Also wirklich für gar nix. Momentan hammer einfach noch net, da wo mer sagen, wir brauchen Titan oder so. Und ich denk mal, also Titan so, mega useless einfach momentan. Findest das zwar fast überall, aber bringt da halt nix. Die Gams brauchen mer jetzt net unbedingt. Rüstung hammer ja. So. Ja, halt Kohle brauchen mer noch. Simme hammer, gell? Simme hammer, 12 brauchen mer. Simme, also sechs müssen rauskommen. Ja. Okay, den Rest machen mer zu Pfeilen. Dann macht mer noch so was. So, wo is der Sauerstoffinator? Jetzt, aber bei uns is nämlich auch schon wieder ziemlich lar. Macht mer jetzt einfach mal voll. Is der Kaas vorbei. Is es fertig? Du machst jetzt das. Die brauchen mer jetzt noch. Dann müssen mer mal schauen, wie schaut's mit Ding aus? Mit Kaffee. Da brauchen mer 40 Kaffee, brauchen mer. Wenn mer 40 Kaffee haben, können mer Kaffee machen. Oan wohlgemerkt. Dann dun mer jetzt e bissel Ding farmen. Sachen, die wo verrotten können. Bohnen, Beeren, USW, lauter so Sachen. Kaffee kann, glaub ich, net verrotten, oder? Aber Kaffee brauchen mer sowieso, von dem her. Egal. Wo is ein Baum umgefallen? Aha. Da is auch noch einer. Das war ja net. Ich hab doch kee Bäume gefällt. Aber ich wusst aa net, dass a Sturm da war. Aber ich find das ganz cool, dass du jetzt halt so viel Zeit da wirklich hast, wie's also im Game aa verbringst dann. Dass du sagst, ich bin jetzt herin und dann vergeht aa die Zeit von der Mission. Und net, ich bin net da und es vergeht trotzdem die Zeit. Ich komm zurück und es is einfach Hä? Hier im Drecksbaum da, oder? Steckt nirgends drin. Hitbox, Top Plate. Top Hitbox habt ihr da wieder gebaut. Eieiei. Kann sein, dass heit die Folge a bissel später gekommen is. Ich bin erst ziemlich spät dazu gekommen, dass ich aufnemm. Seht's mir's nach. Aber ich glaub, ich werd heit einmal a bissel streamen. Aber nichts, was folgenmäßig oder irgendwie spielmäßig betrifft, sondern etwas, was ich privat spiel, und zwar Factorio, weil ich da a paar Sachen machen muss. Also muss, müssen tu ich gar nix, aber es macht halt einfach so Bock, dass ich einfach net aufhören kann mit dem Spielen. Das is halt das Problem. So. Einer, einer, einer. Teilen, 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 teilen. So. 9, 15, 24, 24, 32, 32, 38, ja, ganz, ganz so net. Nur mit dem, was ich momentan noch hab. Braucht man halt einfach mehr Dünger. Eindeutig. Müssen wir einfach noch mehr Sachen fahren da. Ja, die ganzen umgefallenen Baum, die haben halt einfach a Belastung, ey. Ah, lol, der is doch net weitergekommen. Der is doch net weitergekommen. No. Ja, Leute, schon wieder a Woch haben wir durch. Ich hab doch grad den gekillt, der wo da war. Was? Echt mit veräppeln oder was? Ja, nein, das wollt ich net. Echt, da gehst 2 Meter und dann wirst schon wieder blöd angemacht da. Gibt's ja net. Ja, das gibt's ja net da, ey. Ah, mein Kiefer. Habt ihr schon mal das Gefühl gehabt, wenn euch so, da wo der Kiefer im Schädel verbunden ist, dass das Gelenk irgendwie so ganz komisch dort ist? Also, dass irgendwie so a bissel falsch, dass er das irgendwie so falsch hiedreht oder so. Das, also, wenn ihr das kennt, dann wisst ihr, was ich mein. Das hab ich jetzt grad. Das, jetzt ist da schon wieder ein Wolf. Was ist los? Also wie schon in der ersten Folge. Gleich mal vier, fünf Wölfe, Alter. Also. Kann man zwei Rüstungen nutzen. So viel hab ich. Und da ist ja der perfekte Spot, weil da haben keine anderen Dinger. Da ist kein Blitz, da ist kein Bla, da ist kein. Da ist einfach perfekt hier. Was hab ich noch? Hey, ich hab nur einen Kürbis. Hey, aber so viel Fleisch. Das ist das Problem. Fleisch zum Saufuttern. Da wir ja letztes Mal die Ding-Mission gemacht haben, da wo wir so viel farmen haben müssen, durch das ist das eigentlich ultra gut so rum. Weil durch das haben wir jetzt halt. Ah, stimmt, da ist kein Ding drin, ne? Aber ich hab noch Kohle. Teilen. Oh, warte mal, da mal bitte nochmal teilen. Ich möcht net so viel Kohle verschwenden. Das ist der mal da einer. Un dann dän mer die Kohle do widder um. Ja, des kenne mer aa rein, oder? Des kenne mer zerstören. So. Jetzt hammer halt vorerst mol koa Dings für Glas. Glas wird do draus gemacht. Glas. Epoxid. Brauche mer. Ach, des is sechs Epoxid brauche mer noch. Wie brauche mer do? Sechs, 24. Ja. Oh, des is e 100er Stack, deswegen. So. Maximal. So, jetzt fehlen bloß noch die vier Glas. Sehn mer do einer, des aa, des aa, awwer is wurscht. Nice. So. Dann laade mer mol unser Ding do aus. Dann kummt des. Wird ausgetauscht. Braucht mer eine Wasserflasche, ne? Also aa Thermoskanne mit Wasser. Oder braucht mer do... Braucht mer do Wasser dazu oder brauch ich einfach nur die Thermoskann? Un do dann des do eini. Na, Kaffee bringt 10 Grad, 10 Grad zur Temperatur. Nahrungsverbrauch, Gesundheitsreg, Wasserverbrauch. Is des jetzt, kann ich des zusätzlich zum Essen nemme? Kann sei, gell? Des kann sei, die hän des Speckding schun widder geändert. Des war oa Stripes un jetzt san's vier. Lol. Schau her, dann kenne mer sogar nochmol unser Ding herrichten. Hab ich mich verrechnet? Eigentlich net, gell? Komisch. Komisch, komisch. Hän mer noch gar net angeschaut, wie die ausschaut, ne? Lustigerweise nimmt des ganz unten an ebbes do, wo er's gar net nemme kann. Do müssen se noch e bissel dra arbeiten, würd ich mol sagen. Do schaut's okay aus, tät mer moane. Awwer wenn's halt die so schaust, die hot er in de Hand. Un des is, weil die Hand so weit hinten is. Okay. Des heißt, mir kenne des überbrücken irgendwie. Okay. Schun mol gut für uns. Do kummt noch en Dünger rei. Oh, nee, net beide. Nein. Des is aa so was, was ich net versteh. Was do manchmol so übertriebene Kacke gemacht wird. Unverständlich. Okay, jetzt nemme mer uns auf alle Fäll mol unsere Rüstung. Rüstung kenne mer schun mol nemme, dann nemme mer des Fell do eina, Leder eina. Des tun mer in die Werkbank. Des tun mer mol oba. Des is en Ersatzlangbogen. Rüstung. Des tun mer mol do mol. Essen. Die braucht mer zum Beispiel net. Warum hab ich die dabei? Keine Ahnung. Der lauft do hie. Des brauch ich net. Des brauch ich, glaab ich, aa net. Des kann ich alles nur im Ding herrichten. Des kann ich aa bloß do herrichten. Gehn mer gleich mol noch mache. Des brauche mer aa net. Des tun mer mol Dabei da einer. Dann, das brauchen ma net, das brauchen ma net. Ach, halt. Is der mol Werkbank oder so? Macht mehr Sinn. Is das? Holz. Lassen ma jetzt mal herin. Unsern Drinkbag, den dun ma aa mal da einer. Da, danke. Es braucht noch a bissel. Aber das is fertig. Kann ma mal schauen, vielleicht finden ma einfach so viel Kaffee, dass ma das schon mal machen können. Aber ich glaub fast net, dass ma so viel Kaffee da finden. Meistens is das dann so ein Spot und dann is das irgendwann ewig aa nimmer da. Dann einfach so a Sach. Was, Kakao jetzt auf einmal? Das is net das, was ich brauch. Kakao, Kakao, Kakao. Dann grasen ma noch ein paar Beerenbüsche ab. Wär eigentlich cool, wenn du das abpflücken kannst, einfach net dann wegmachst damit. Aber was willst du machen? Is halt so, ne? Schaut nach Kaffee aus, ja. Ich glaub, das is aa beabsichtigt, dass du da Kaffee machst oder so, oder irgendwas Warms zum Trinken, das, was du mitnimmst. Dass du net immer bloß a Sach siehst. Ah, ich hab kein Ding mehr. Sticks. Oder? Jetzt aa net denkt. Das mach ich, weil's dann manche Sachen besser siehst mit der Fackel. Is aa, glaub ich, besser für eich so, ne? Zum Anschauen dann. Und ich hab echt schon gar net ausprobiert, ob ich, wenn ich da jetzt stehen bleib, ob ich dann Wald abfackeln kann oder net. Mit der Fackel am Gürtel. Rein theoretisch müsst es sogar noch einfacher gehen, weil es ja in Aufhöh halt. Oder in Kopfhöhe oder so. Das kommt in den Komposter. Noch was für den Komposter. Da schaut's nach Kakao aus. Oder is Kaffee? Oh, Kaffee. Nice, jetzt haben ma aber richtig viel Kaffee gefunden. Bohnen, Kaffee, noch mehr Bohnen. Nice. Ja, die können ma aa ins Ding da, in den Komposter. Da fällt mir auf, ey, was am gscheitesten Tee zu machen. Ne? Weil Tee tut, glaub ich, Wasserverbrauch reduzieren. Das kann ich jetzt gar net schauen, da müsst ich im Ofen drin schauen. Also im Lagerfeuer, besser gesagt. Kann das sein, dass der Ofen nochmal besser is für das? Dass er besser die Sachen macht? Eigentlich kann ma den aa noch schnell bauen, ne? Wo is jetzt eigentlich mein Haus? Ah, da vorn. Da vorn is mein Haus. Ich glaub, da vorn unten is noch e Höhle gewesen. Merkt ma erst mal wieder, wie lang das schon wieder für mich her is. Der is noch net fertig. Der noch net fertig. Der noch net. Der noch net. Weil praktisch wie beim Tee und so, das dabei steht halt. Aber wenn du sagst, wir haben jetzt schon 16 Kaffee so gefunden. Kann ma sehen lassen. Stapel teilen, Stapel teilen, Stapel teilen. E Teilen-Taste wär praktisch, aber du kannst es halt aa net einstellen. Du kannst keine Teilen-Taste einstellen für die Sachen. Kannst net selber sagen, ich hätt gern selber Sachen einstellen. An Steuerung. Wär sehr praktisch. So. Das nochmal teilen. Da nochmal. Da nochmal. Gut. Licht aus. Oh, ich mach mol Licht an, dann sieht sich's aa mehr. Was brauchen wir für den großen Ofe? Holz und Stein. Haben wir nicht genug Stoa da grad mal? Schau mal grad. Machen wir erst Stoa. Das haben wir gleich beieinander. Stein, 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 Stein. Bin jetzt mal gespannt, was man da bauen muss, ey. Das ist so weird. Wir haben noch nie so eine Baumission gehabt, dass du irgendwas bauen müssen hast. Nächstes Problem, Eisbären und so. Stein rein. Aber wir haben gar kein Stringy Meat mehr, fällt mir grad auf. Wir haben bloß noch das normale Fleisch. Das ist natürlich blöd. Die Baum, die wo da breaken, also die breaken ein ganzes Biosystem. Sie machen mit einer Stürme die Bäume zu Fall. Also RocketWorks, Entwickler und so. Aber dass dann die Tiere da nimmer durchkommen, weil sie nicht drüber hupfen. Tja. Das wollt ich eigentlich nicht, aber hey. Ich wollt eigentlich bloß das da. Oh, bauen wir 148 Dinger, hey. Ja, aber so, jetzt setzen wir nach außen, weil ich hab jetzt nicht so Lust, da drin rumzubasteln. Wo der hinkommt. Schauen wir, ob der bessere Sachen macht oder weniger braucht oder besseren Bass oder so macht, aber ich glaub fast nicht. Setzen wir einfach da her, oder? Oder da her. Ah, das geht bloß nach innen, ne? Da war was. Dann machen wir's so. Das Rack geht ja nicht kaputt dadurch. So, jetzt schauen wir mal. 10 Max Ausdauer, 10 Ausdauer, Rack. 25 Gesundheits-Rack, Kakao war das. Nahrung, na, Kakao war das Ginstertee. Minus 25 Prozent Wasser, aber ja, jetzt machen wir einen Kaffee. Ist wurscht. Oh, die machen wir da herin. Ja, weiter mit. 36. Die haben wir schon fast, wir haben schon 62 haben wir jetzt nur durch das schon gekriegt. Crazy. Crazy, crazy, crazy. Warte mal, wie viel braucht der? 40, gell? Hä? Was du? Bro. Haben wir jetzt, also bei 31. Jawohl. Muss man den Rest dann nicht verschwenden. 2 Minuten dauert das. Da kannst du da ein paar mehr trinken wahrscheinlich, ne? Jetzt nehmen wir da wieder rein. War vielleicht auch gar nicht so blöd, mal Dinger jetzt da, ne? Ja, mol da anstatt Kaffee en Tee einer. Man weiß ja nie, was passiert. So. Was is noch? Jetzt hab ich das schon so aufteilt, ne? Oder hab schon 50 Prozent weniger Düngerverbrauch gemacht. Und das is einfach, wie als dät's gar nix reiche manchmal. Der hat einfach zwo, oder? Wohl. Dann kriegt der auch noch. Okidoki. Ah, mir kenne noch direkt außerdringe. Vergiss ich immer. Vergiss ich immer, dass man da außerdringe kann. 10 Sekunden noch. 10 Sekunden noch. Heißer Kaffee. Weil jetzt einmal trinke davon. Kleine Last, damit ich würde, wäre es kein Kaffee. Okay. Das is grad noch Sturm. Da wissen mir jetzt auch nicht, wie's Oma das, ne? Aber mir haben halt auch kein zweites Essen, fallt mir. Kein drittes Essen, fallt mir auf. Schon ein bissel doof. So. So, Popo. So, wie schaut's da aus? 4:45, okay. So, Holz tun mer außer, das tun mer außer. Das brauchen mer net, das brauchen mer net. Das brauchen mer auch net. Genau. So. Das, okay. Nehmen mer das noch mit. Nehmen mer den Rest, den mer da rein. Jawollo. Anziehen tun mer uns Omat. Kaffee haben mer dabei, das haben mer dabei. Jawohl. 24 Grad. Gehen mer mal in Richtung Markierung. So. Momentan noch kein Wolf da. Klar kommst du da daher, Alter. Neben mir, Alter. So hab ich net erwartet. Na, jetzt kriegen mer das Fleisch wieder. Da sind wirklich viel Wölfe unterwegs, ne? Das darf man gar net meinen. Ich hab gemeint, ich mach eine kurze Folge. Trotzdem bin ich wieder so hart dabei. Weiß nicht, gehen mer jetzt nur rein? Eigentlich schon gern nochmal aufischauen da. Zu die Seppin. Aber das is ein Bär wahrscheinlich auch noch, ne? Ob mer aufigehen können. Ja, mal das da ausmachen. Auf alle Fälle schon wieder en Bären gehört. Ob's aber ein Eisbär war oder ein anderer Bär, das weiß ich jetzt grad net. Schauen mer mal. Also erstens müssen mer schauen, wegen Sturm. Ob das ja. Ah ja, da is er schon. Hä? Das sin einfach immer nur übel fei Pfeile für ihn. Aber ich hab halt aa net gscheit troffen, muss ma aa sagen. Hat schon en Grund geben, warum ich Eisenmesser gmacht hab. Well, well, well. Ey, schaut das jetzt besser aus als wie letztes Mal? Vier. Was vier Ding gekriegt von ihm. Was is do los, Alter? Mir kriegen mir so wenig Ausdauer von dem Zeug. Aber von dem kriegt ma so wenig, ne? Da kriegt ma nur Gesundheit. Da kriegt ma 50. Von dem kriegen ma 150. Kann ma das halt jetzt ausprobieren, aber mir haben halt, nein, das macht ma, wenn ma dringen müssen. Das macht grad überhaupt keinen Sinn, wenn ma das jetzt machen. Wenn ma nicht dringen müssen. Dass ma unser Dringer dringen. So. Mir auf alle Fälle das jetzt noch anschauen, was da vorn is. Und es macht jetzt aa keinen Sinn, dass ich euch da weglos oder so, weil ich muss sowieso jetzt dann gleich die Folge dann beenden, wenn mir das gesehen haben. Heißt, mir gehen miteinander da hin. Mir jetzt eigentlich nicht am Bären fighten nochmal. Is jetzt nicht so meine Intention grad. Muss mal schauen, ob da irgendwo einer is. Mir werden ja 100 Pro wahrscheinlich nochmal zurückgehen müssen. Heißt, wenn mir gesehen haben, wo mir bauen müssen. Oh je. Ich seh's schon kommen. Rechts an dem Ding da irgendwo. Und dass da kein Bär rumlauft, Alter. Das is eigentlich immer so Bärenpatrouille. Das war das erste Mal, glaub ich, dass ma das mit der Bärenrüstung so richtig austesten kann. Wenn ma da öfter hin und her müssen. Aber wie gesagt, jetzt müssen mir erstmal da hin, schauen, was mir bauen müssen. Und dann sowieso mal schauen. Ich weiß gar nicht, ob ich noch Dingpunkte hab, Herstellungstalentpunkte da. Weißt schon, die, wie heißen die? Technikpunkte, oder? Punkte, ja, das sind einfach nur Punkte. Aber für den Technikbaum. Jetzt is halt wieder fast Nacht. Ich bin auch wieder so typisch. Is wieder so typisch. Is wieder auf die Nacht hergehe. Schauen wir uns jetzt noch an, is mir jetzt wurscht. Müssen wir halt dann noch wieder auslaufen. Egal. Machen wir dann nach der Folge noch. Toll, Alter. Da könnten wir aber. Natürlich an dem Scheiß-Spot da. Natürlich an so einem scheiß Eissee, Alter. Los mit euch. Ich bin zwar da, aber hey. This is the place. Time to build. Kanonenofen, Kochstelle, Oxidator. Ah, okay. Ah ja, relativ einfach. Okay, dann, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns bei der nächsten Folge Icarus oder bei was anderem. Wenn's euch gefallen hat, links oben geht's zum letzten Upload vom Kanal, links unten zur Icarus Playlist und rechts direkt zum Kanal. Also, ciao, bis zum nächsten Video. Bye, bye.